Pamelongang roh aku memikir hataon pangkongkong pituhaku di ampar dosaon ayo salian aglai nilehon debataku tumobus domniki. Tung aha Panginola ni dosa kediang ayasini rohana do Jesus ni dang mehabiaraku atong say pujiyoku doho Jesus ki marningot na tinamu di hamamatemi marningot angguk-angguk ni rodi sudena perni natinami bisu. Ini pernapasannya harus panjang ya. Laus ima pajujuhon rohaku say tok-tok manggota pajahaton sian rohakinon unang huhalubahon mehalo jamu Tuhan nang tusatokin pe oh
Sa